Cina hi le ka peni ngotsa nkarhi wolowo. I heta ku cina swin'wana languta u rhula mali mali yihi papa rhulani cause mali ni ku hakeli khale musi. Ha phela swa borha mfo ku hi mina a cina a nga kumi nchumu ni ku a loko wa ha dya swi nga borhi na. Phela mina if no dya mali ya wena mina mi mali ya wena yi vona leyi xiluva i mbhoni ya mina xiluva i mbhoni hlanya lexiyani ne hlanya lexiya yo. Hi lwa aka peni ngotsa hi lwa hi lwa hi lwa na papa Rhulani. I lwela ku la ku la ta tlela na xiluva hi nkani u tlela njhani na xiluva hi nkani micini wa hina wa ni byela sweswo wena wa ni byela sweswo wena mina wa ni byela sweswo wa ni byela wena sweswo mina ni tirhisa inani ya mina la ni tirhisa inani ya mina na ta xi dya ya na ta xi dya mfo vo ni byela va Mister Post va Benny Mayengani va dya vacini va vona na mina ta dya mucini wa mina i yini swi sweswo mani papa Rhulani wo penga ka minene hayi ka masonso wa ta borha person hayi mani scotch no no no. Ya na ta xi dya se mina loko ni nga ri kona maybe xilo va ta rhipiwile who knows papa rilani u na matimba man'wani misolo loko a kwatile a dakwini Jesus ku na nhweta xin'wana a nga za ku trenda video ya kona va ku he ni le ka madosi a vukatini yi chayi kahle a yi chayanga kahle ku na nhwana un'wana wa ka magomani va ri tiyi vito ra yena yi chayi kahle a yi chayanga kahle ku na nhwana un'wana va ri sitiya tshama la joni I think a ku na sweswi swa tinani yi chayi kahle a yi chayanga kahle sweswiwani vulavulaka na n'wina ni na ti-case to fika tinharhu leti ti-case ta kona loko no ti protecta ku ta khomiwa mehe mi ni ta khoma se xidumbu papa Rhulani is very abusive wa ba wa vavisa and I just want to clear myself and my name out of this thing. I've tried my best. A ni nga ta swi kota ku pfala ti-case ni humesi mali yo tala ngopfu yo khansela ti-case ta papa Rhulani a manager bya mina se a swi ri over ni nga ha ri manager hi humesi mali yo tala ngopfu yo pfala ti-case ta damani sweswi ya pfuka na case ya le kaya mina guys a ni tirhi ku protecta vutomi bya papa Rhulani it was about music. I rhandzane na nhwanyana luya va ta ka mina va ku he manager ye every time loko za va na cherry u la prove cherry ku yi na mali manager yi na mali ya ni sendele 6000 loko ni sende 6000 4000 leyin'wana u ta yi chela kwihi kwihi ka akhawunti leyin'wana and because of ni swi endlisa sweswo why ni fanekele ni senda 6000 ni senda 6000 ya wa ni nyeli wena manager wa ni nyeli lekere stylist lekele stylist you know loko ya performa le ka gig leyi a yi hakeliwi kahle hinkwenu xo gig leyi a va te va yi hakeli kahle hinkwenu you know that gig lekere a hi ri ka Sikhunyani ka Sikhunyani u swi vonile leswi nga humelela lekere u swi vonile lekere a ri kona and lekere he was disappointed he was disappointed he was like this xi se xexo a lava ku nghena xitejini ende mufambisi wa na i R5 wa vuntu anti yena a nga byela sweswo waloye mina xi ala nghena xitejini and phe mina ni nga tsutsumeti munhu nghena xitejini so okay mina miyela mina xi ala xi lwa xi lwa xi seka xi nga la ku nghena xitejini a mina se na tshama hansi mi byeliwa cheri ya kona a ku na lexi ni nga ta xi vula mina sesi luya a ku bot philani hi nga give up bot philani hi nga give up i sesi wun'wani wa le Pitori ni vulavula na sweswi a yi chayanga kahle u biwini a tshikiwa famba lana mali ya transport a tsutsuma tlhelele Pitori because the guy a nga na potential ya rirhandzu manager na ni ya pfula rihati ni kuma n'wana wa vanhu a fini so sweswiwani the reason why I am pulling out it's because ni kombela Gagashi a nghena loko a ri kona ni kombela Gagashi a requesta loko a ri kona ni kombela Gagashi a requesta Gagashi loko ri kona requesta mentionani Gagashi la taka ta mi hlamuseta mhaka ya le Pitori loko la ku biwa chavi loko a la ku ba chavi loko a tlhela a nghena xitejini a performa a fika a yimbelela hi chavi a yimbelela hi chavi wena chavi wa ni delela swi ngerengerengere so ni lava ku va ri ku na vusisi vona papa Rhulani as nuna ah come on guys yes loko va n'wi vona as nuna va nga ni katsi mina cause hinkwavo vasesi va lava le ku cemeni vusiku hinkwabyo ni nga tleli mina ku nga vi na munhu a nga ta ni byela papa Rhulani vona vosesi va vona nuna nuna se mina ni nga tleli mhaka ni manager yena sweswi a na ha na ha n'wi manage famba mi ya endla vukati bya n'wina mi nga ni katsi mi vuya mi vaviseki na mikolo mi vaviseki na matihlo mi biwi mpfimba hinkwaswo se ni fanele ni fakaza tinyimpi to vavisana mina se loko mi ta fa mi ta ku manager wa xidumbu hi ku manager wa Papa Rhulani.